A croeso nôl ar gyfer gêm olaf y grwpiau fan hyn ar cae 1 rhwng Ysgol Godre'r Berwyn a Ysgol Gyfun Ystalafera. A mae'n edrych yn syth mae Ystalafera am sgorio o dan y pist. Y dechreuad perffaith i Ystalafera. Efo'r trosiad am ddilyn. A'r sgôr 7-0 i Ystalafera. Am ddechreuad cyflym gan Ystalafera. Cyflymder ar yr asgell fyna gan yr U23. Ac yn ail ddechrau fan hyn. Godre'r Berwyn yn chwilo am y fuddugoliaeth cyntaf. Nhw heddi. Y dadlwytho ond o flaen o dwylo. A mae cyfle arall fan hyn i Ystalafera. 2 cais yn y munudau cyntaf. A'r sgôr yn 14-0 i Ystalafera. Am ddechreuad anodd iawn i'r tîm o'r gogledd. Chwilo am ei fuddugoliaeth gyntaf. A tipyn o waith i'w wneud o Sam cyflwyno hynny. Ail ddechrau fyna nawr. Tacl dda. Ond cyfle fan hyn o Sam lledu'r bil. Dadlwytho. Ond yn syth mewn i amddiffynwr. Dau yn erbyn 2 fan hyn, ond colli'r bel yn y tacl eto, felly bydd hi'n mantais i Ystalafera. A mae cyfle fan hyn nawr, os mae'r dyfer coesau, ond na, tacl gwych fyna gan Cadog Edwards. Os am lledu, mae'r siawns i gael fan hyn nawr, ond na, cymryd mlaen yr amddiffynwyr a cymryd 3 person i'w daclo. Ystalafera yn chwilio. A os cais am ddod fan hyn. Methu cael ei lawr. A yw yn y cornel. Ond na. Dros yr yslys. Ond fydd y dyfarnwr yn dyn ôl am mantais mae'n chwad. Na. Ail ddechrau. Efo cic ar lam. Dadlwythiad. Dda unwaith eto. Falle bach yn lwcus bod dim chwaraewr Godre'r Berwyn yna i'w gasglu. Ond mae cyfle arall fan hyn. Ond na, yn stond mae'n sefyll tacl uchel, felly fydd yn mantais i'r tîm Abertawe. O, dadlwytho gwych. A cais arall i Ystalafera. Rhif 22 o dan y pist. Ac mae'n edrych falle na fydd fuddugoliaeth heddiw yma i Godre'r Berwyn. Sgôr 21-0 i Ystalafera. Ar hanner cyntaf perffaith fan hyn. Bydd angen newid rhywbeth ar Godre'r Berwyn os am cael cais yn y gêm yma, ond tacl gwych a caled arno nhw fanna. Edrych am y bylchau, ond redeg mewn i traffig a cwmpo'r bel eto. A oes sians i Ystalafera sgorio wrth i'r camgymeriad unwaith eto. Allan mae'r bel yn mynd, pas mawr os gan yr asgellwr y cyflymder, oes. Ac mewn am cais arall i Ystalafera. Dim llawer o lwc heddiw i Godre'r Berwyn. Colli'r bel unwaith eto.
WRU ymlaen, a wedyn cyfle. Mae Ystalafera ddim am felly trosiad wedi methu tro yma, a sgôr yn 26 pwynt I ddim. Ac yn ail ddechrau ni nawr. Lan yn ychyr mae'r bêl yn mynd. Cwrso, cyflym, ond cyfle fan hyn nawr I Godre'r Berwyn. Os allan nhw'n gael y bêl allan a dylwytho, ond na, dros y bêl mae Ystalafera yn mynd. Cic dros y top. Ble mae'r bêl am bwnsio. Ond syth nôl I Ystalafera. Mae cyfle arall fan hyn nawr. Amddiffyn eitha slac gan yr gogleddwyr. A wedyn cic arall mewn i'r ail ar ugain. Ond mae'n edrych falle bod cam sefyll fyna. Felly fi fydd yn gosb i'r Ystalafera. Cymryd yn gyflym. Rhedeg yn syth, cymryd 2 amddiffynwr allan y gêm os all y bechgyn mewn gwyrdd. Mynd allan i'r dde fan hyn nawr cyfle. Sgarmes fan hyn nawr. Ond y tacl wedi cael ei alw. Cyfle fan hyn nawr. Rifau dynw, dwylo gwych. A cais arall i'r bechgyn mewn gwyrdd a di. Gwaith tîm gwych fanna. Yn canlyniad I gais. Felly sgôr ar y foment cyn yr hanner. Ystalafera 31. Godre'r Berwyn dim. Felly dyna'r chwiban am hanner amser. 31 I ddim. Felly croeso nôl ar gyfer ail hanner. Gêm olaf yn y grŵp A fan hyn. Yr dyfarno yn hwthu chwiban. Bant ni ar gyfer yr ail hanner. Cyfle yn syth fan hyn nawr i'r Ystalafera. Yn syth o'r ail ddechreuad. Cyflymder a pŵer fyna, ac mae'n gais. Estyniad dda fyna gan Ystalafera I gyrraedd y llinell wen. Dim ail symudiad yn ôl y dyfarnwr. Ond methu y trosiad unwaith eto, felly y sgôr ydy 36 I ddim I Ystalafera. Traffig un ffordd ar hyn o bryd. Ac yn ail ddechrau fan hyn. A gall Godre'r Berwyn cael pwynt
Ar ôl colli gêm diwetha 50 pwynt i 5. Llinell amddiffynol syth lan fyna yn Ystalafera, ond mae cyfle fan hyn. A gall Caio Barlow mynd yr holl ffordd, ond na, wedi gwmpo ar y llinell 10. A wedyn ddim yn gael y bêl yn rhydd. A mae'n kick-osp i'r Ystalafera. Cymryd tap and go gyflym fan hyn, a cic dros y top. A mae'r cyflymder yn dod a gall ei cael bounce. A cais gwych arall gan Ystalafera o dan y pist. Cic dros y top yn cael ei cwrso'n dda. A cais hyddiannol arall. A'i trosi'n lwyddiannus tro yma. Felly y sgôr yn yr ail hanner fan hyn, 43 pwynt i ddim i Ystalafera. Sgoriwr y cais yn ail dechrau bethau fan hyn efo'r cic. Wedi casglu yn lwyddiannus gan y tîm o'r gogledd. Ond methu mynd dros pas o'r llinell hanner fel stori trwy'r gêm. Dadlwytho da unwaith eto. Ond methu mynd dros a mynd trwy'r cymalau ac yn sgrym arall i'r Ystalafera. Felly fydd hi'n sgrym fel hyn nawr i Ystalafera yn hanner Godre'r Berwyn. Syth allan. Symudiad gwych fan hyn, a yw un fwrdd gais arall i Ystalafera am gais. Unwaith eto, cic bwt trwyddo ar y llawr. A'i casglu unwaith yn ragor gan chwaraewr Ystalafera. I roi sgôr 48 pwynt i ddim. Trosiad anffodus fyna. Ond sa'n credu bod e'n mynd i lot o wahaniaeth i'r sgôr derfynol. Felly 48 pwynt i ddim. Unwaith yn ragor. Ail ddechrau, ond edrych falle syth allan eithi. A nôl ar dyfarnwr i'r llinell hammer, ble fydd yn cic rydd i Godre'r Berwyn. A gallen gael rhywbeth allan o'r symudiad yma. Dwylo allan ar asgell. Mewn i'r tacl gan Caio Barlow. Newydd i'r gêm, heb chwarae llawer o'r rygbi 7 bob ochr y blaen, ond yn colli'r bêl yn y tacl. Felly, wedi cael ei droi droso yn y tacl. Tamed bach o lwc fan hyn falle ar gyfer cais cyntaf Godre'r Berwyn. Amddiffyn da. Ond mewn i'r ail 20. Y gwrthynebwyr, mae'r Godre'r Berwyn yn wneud. Mae cyfle fan hyn o syth lle di'r bêl allan. Ond na, unwaith eto Caio Barlow yn cael y bêl. Wedi cael ei taclo. Ond mae'r dyfarnwr yn dod nôl am cic-osp o flaen y pist. Symudiad clefar fan hyn, ond na, a yw i'n mynd fod yn cais gyntaf i'r gogleddwyr? Na di. Wedi cael ei bwrw ymlaen yn y dacl, felly fe fydd yn sgrym i Ystalafera. Cyfle i'r
Godre'r Berwyn roi pwysau ymlaen yn y sgrym fan hyn ar y gobeithio cael y pwyntiau cyntaf o'r gêm i nhw. Trial cael rhywbeth allan o'r gêm yma. Ond ystafell a sydd a Bale, cicio i bant, yn cwrso hefyd. Cwrso da, ond Godre'r Berwyn sydd ar Bale. Mae cyfle fan hyn nawr, ond y dadlwyth wedi mynd ymlaen, a fe fydd yr dyfarnwr yn dod nôl. A dyna ni yna. Felly, sgôr derfynol, Ysgol Ystalafera 48, Godre'r Berwyn dim. Yn dilyn y gêm yma, fe fydd rowndiau gyn-derfynol yr ysgol gynradd yn cael ei chwarae, a fe fydd yn cael ei ddarlledu'n fyw ar y stream.